Саха сиригэр өссө биир саҥа эбийиэк. Мирнэйгэ инфекционнай балыыһа үөрүүлээхтик арыллынна. Балыыһа үлэлии турбут дьиэтэ ирдэбиллэргэ эппиэттэспэт буолан 2010 сылга сабыллыбыта. Саҥа дьиэ үлэҕэ киирэн үлэһиттэр да, ыарыһахтар да үөрүүлэрэ муҥура суох. Саҥа дьиэ тутуута 2012 сылга саҕаламмыта. Доруобуйа харыстабылын, тутуу министиэристибэлэрин уонна оройуон дьаһалтатын хонтуруолугар сылдьыбыта. Силигэ ситэн үлэҕэ дьэ киирдэ. Инфекционнай салаа 20 миэстэҕэ учуоттаммыт, мантан 16-та инфекционнай ыарыһахтарга, 4-дэ тирии ыарыылаахтарганаммыт, оҕолор да, улахан да дьон эмтэнэр кыахтаммыттар, онон үлэһиттэр үөрүүлэрэ муҥура суох. Хас периодка инфекционный ыарыы элбиир бириэмэтигэр билигин уже полностью киирэн үлэлиэхпитин наада. Балыыһаҕа аҕыс палаата баар, ыарыһахтар иккилии буолан сытыахтара. Хас палаата аайы туһунан душевойдаах, туалеттаах, гигиеническай зона баар, изолятор, бокс туһунан киирэр ааннаах, манна кутталлаах инфекциялаах ыарыһахтары сытыарыахтара. Интенсивнай терапия палаатата эмиэ эмчиттэр биһирэбиллэрин ылла. Бокстар баран ыгы тэриллэринэн, миэбэлинэн хааччыллыбыттар. Отделениебытыгар хаҥа оборудованиеттан термостат бар, автоклав бар, дискамера бар, кардиографтар бааллар. 20 койка миэстэ Мирнэйгэ сөп дииллэр быраастар. Мана Сунтаартан, Ленскэйтэн уонна оройуон бары муннуктарыттан кэлэн эмтэниэхтэрэ. Балыыһа бастакы ыарыһахтарын номнуо кэлэр нэдиэлэҕэ көрсүөҕэ.